Пщэдджыжь фӏыуэ ди редакцэм и ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Мы махуэхэм зэгуэрым студенту щыта дэтхэнэмкӏи и гур щыпхъэ лъэхъэнэщ. Абы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэкъым, езыр къызыдэкӏа къуажи адэ-ани къигъанэу еджакӏуэ нэгъуэщӏ къалэ щыкӏуа, мис мыпхуэдэ мазэр игу къокӏыжри аращ. Нартхэм я щӏалэгъуалэм и лъэщагъыр зыхунэсыр кърырапщытэу ӏэмал я куэдт нобэ ди щӏалэгъуалэм я щӏэныгъэр къызэрапщытэр ЕГЭ ӏэмалырщ. Ныбжьыщӏэхэм а ӏуэхугъуэр къызэранэкӏауэ, гъащӏэ зэхэкӏыпӏэ гъуэгущхьиблым и деж зэкӏэ щыщыт пӏалъэу, нобэ ди пщэдджыжь студием и деж фэри дэри дыщыхуозэ щӏалэгъуалэ зыбжанэ. Ахэр къикӏащ Ботэщей къуажэ. Феблагъэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Дыкъебэлъэгъащ, Тхьэ уигъэпсэу. Зэуэ жысӏэнщ, егъэджакӏуэ Къэзанокъуэ Кулизар, еджакӏуэхэу щытауэ иджыпсту абитуриент хъуну зызыгъэхьэзыр цӏыкӏуитӏ, Къардэнхэ Русланрэ Миланэрэ. Феблагъэ иджыри зэ. Тхьэм фигъэпсэухэ. Ярэби, щӏалэгъуалэм уайпсэлъэну иджыпсту хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Ямыщӏэрэ ямыцӏыхурэ мы дуней щӏы фӏыцӏэм темыту Кулизари. Ебгъэджэнуи, уадэгъуэгурыкӏуэнуи икӏи гугъущ, икӏи гъэщӏэгъуэнщ, пэжкъэ? Пэж дыдэщ, Заремэ, жыпӏэр. Тӏэ, дауэ я пащхьэм уита мы цӏыкӏухэр илъэс пщыкӏуз къыщаухакӏэ, илъэсий, илъэсихкӏэ? Илъэсиблкӏэ мы цӏыкӏухэр си гъусахэщ. Заремэ, нобэ гулъытэ къытхуэфщӏу дыкъызэревгъэблэгъамкӏэ. Хуабжьу ди гуапэщ, тфӏэфӏыбзэу дыкъэкӏуа. Илъэс плӏыщӏрэ плӏыуэ хъууэ сэ солажьэр еджапӏэм. А зэманым къриубыдэу илъэсибл выпуску блы сиӏащ. Мы цӏыкӏухэр ебланэ. Мы цӏыкӏухэр ебланэу мы гъэм къаухыр. Си гъащӏэ гъуэгум сриплъэжу, Заремэ. Аргуэру мис а гъуэгу сыздытета къомыр къэспщытэжмэ, гугъуехь ӏэджи дыпэщӏэта, гуфӏэгъуэ ӏэджи дыхэта, ауэ сыхэплъэжмэ, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ къыхэсхыфыну жысӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, хуабжьу сабийхэр фӏыуэ солъагъур, хуабжьу, хуабжьу си предметыр фӏыуэ солъагъур. Ар апхуэдэу щымытмэ, Заремэ, еджапӏэм улэжьэфынукъым. Уэри егъэджакӏуэу ущыта, абы ӏуэхугъуэ пылъ псорикӏи бощӏэр. Шэч хэлъкъым. Аращ. Ярэби, мы цӏыкӏухэм иджысту жыпӏэм къодаӏуэ. Егъэджакӏуэ хъун къахэкӏауэ пӏэрэ а къыщӏэбгъэкӏахэм зыгуэрэ? Егъэджакӏуэ хъуаи диӏэхэщ-тӏэ. Егъэджакӏуэ хъуни къыпхуэсшащ, Заремэ. Пэжу жыпӏэрэ? Пэж дыдэу жызоӏэр, мис мы Миланэ цӏыкӏур егъэджакӏуэ хъуну зегъэхьэзыр, къыхихари урысыбзэмрэ урыс адыгэбзэмрэ иригъэджэну ӏэщӏагъэ къыхихащ. Сыту фӏыщэт. Нтӏэ. Сыту фӏыщэт. Хуабжьу згъэщӏэгъуа ар щызэхэсхам, япэ дыдэ къыщызжиӏам, и гухэлъыр къыщызихьэлӏам. Ухущӏегъуэжыну къэсщӏати, хьэуэ, сыхущӏегъуэжынукъым, жиӏа. Сыту фӏыщэт. Миланэ дыщэ, дэнэ уэ уздэкӏуэну зыдэбгъэхьэзырыр? Алыхьым жиӏэмэ, егъэджакӏуэу дылэжьэну ди гугъэщ, ауэ институтыр къыхэтха щӏыкӏэкъым иджыри. Къэсыпа. Узыщӏыхьэфу уздащтэм дыкӏуэн. Заремэ, мы цӏыкӏухэм я гугъэр ара? Тхылъыр еджапӏэ бжыгъэм щӏалъхьэнущи, Здраджэм кӏуэнухэ. Налчыки ари уи тхылъым списокым итщракъэ, Миланэ? Налчыкри хэтщ. Сытым дихьэххэрэ нэгъуэщӏ? Уэ сыт уфӏэгъэщӏэгъуэн, Руслан? Сэ си гъащӏэр медицинэм еспхыну сыхуейщ. Ар иджысту псоми зызрат ӏэщӏагъэ. ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэнщ-тӏэ, шэч хэмылъу. Мы цӏыкӏуитӏыр тӏури фӏы дыдэу Йоджэхэ ЕГЭ-хэми ехъулӏэныгъэшхуэ яӏэу екӏуэлӏахэти, аращ къыщӏэсшар, Заремэ. Сыту фӏыт, сыту фӏыт, Руслан. Тӏэ, уэри къыхэпха къыщӏэкӏынкъым къалэкӏэ, ара? Къалэкӏэ Ставрополь къыхэсхащ сэ. Ар классический, академический институт лъэщу, Ищхъэрэ Кавказым и мызакъуэу медицинэр лъэщу здрагъаджэу щыта иджысту сщӏэкъым. Иджыри тет къыщӏэкӏын а хабзэм. Си шыпхъур илъэс зэпыткӏэ куэдрэ еджати, сыдихьэха сэри абы. Ара, абы ухуриджа къыщӏэкӏын, ара Заремэ, гъэщӏэгъуэн. мы Руслан и шыпхъу нэхъыжь цӏыкӏури сэ си ӏэрыкӏщ. Ара. Светэ. Пщӏэ щхьэ иӏэу Ставрополь къалэм цӏыхухэм, сымаджэхэм игъэхъужу мэлажьэр. Хуабжьу срогушхуэ. Къыщӏыхэсхар куэд щӏапӏэрэ си шыпхъум сыдэплъейт. Цӏыхухэм фӏыуэ къызэралъагъур слъагъут, уважать ящӏт, сэбэп яхуэхъут. Абы сыдэплъейуэрэ сэри сыхилъэса абы. Атӏанэ сэри къызгурыӏуа а ӏэнатӏэр цӏыхухэр фӏыуэ умылъагъуу зэрымыхъунур. Пхудэхъунукъым ар цӏыхухэр фӏыуэ плъагъун хуей. Куэдрэ сегупсысащ абыми, си шыпхъум сыдэплъейуэ детский неврологыу сыкӏуэну сыхуейт. Итӏанэ фӏыуэ еджэн щыщӏэздзэм, биологием кууэ сыщыхыхьэм, ахэм псори зэрепхар, зэр цӏыхум и организмым полностью дзэхэм зэрелъытар къыщызгурыӏуэм, абы нэхъ сыдихьэхри зестащ. Цӏыхухэми сэбэп сахуэхъуну, пользэ гуэрэ къахуэсхьыну сыхуейщ. Лъэныкъуэр иджыри тэрэзу къыхэсхакъым. Езым сыщӏыхьэмэ нэхъ сеплъыну, нэхъ ориентироваться здэсхуэщӏым дей къыхэсхыну нэхъ сигу ирихьар. Дохутырхэр кӏуэрабгъу-кӏуэрабгъууи зэщхьэщокӏыж. Терапевт, кардиолог. Стоматологым нэхъ зызот. Ара? Стоматологри икӏэ сымыгъэкӏуэнт, сыту жыпӏэмэ, узыншагъэр зэрыщыту зэпха дзэмрэ жьэ-тӏэ хуабжьу. Биологии химии стащ. Биологиери химиери ита, фӏы дыдэу баллхэри къэкӏуэжахэщ. Дрогуфӏэ псорикӏи. Сыту фӏыт, сыту фӏыт, Руслан. Цӏыхур зыдихьэхыр куэдщ. Хъыджэбзхэм дизайн жаӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, сурэтыщӏ жаӏэ, цӏыхубзым и дахагъым телажьэу жаӏэ. Ар ӏэмал имыӏэу щыткъым езыр ирилажьэу, ауэ абы дихьэхыу щытщ. Иджы узыдихьэхын куэд мэхъури. Уэ сытым удихьэхыу щыта, Руслан? Иджы-щэ дяпэкӏэ сэ сщӏэрэ? Нэхъ сыздихьэххэр машинэм епха ӏэщӏагъэхэр псори фӏыцӏапӏэу солъагъу. Уи адэ уригъусэу пщӏыж-къэпщӏыжу Апхуэдэхэри хэпщӏыкӏрэ? Зыгуэр къыщыщӏа? Си адэм машинэхэм апхуэдизу фӏыуэ хицӏыхукӏкъым, ауэ Зэрыгъэпщӏыгъуэ. Уэ удэзыхьэ. И ӏитӏыр дыщэ, сэ жысӏэнщ. Гъущӏым фӏыуэ хецӏыхукӏ. Гъущӏ ӏэщӏагъэкӏэ ӏэзэ цӏапӏэ. ӏэджэ хухуэщӏыкӏыну. И абымкӏэ пример цӏапӏэу къытызох, ӏэджэми зызогъасэ сыдэгъусэурэ. Гъукӏэ. ӏэджи сигъэцӏыхуа езыми. Е, абы ехьэлӏауэ бжесӏэн, нтӏэ, гъукӏэм нэхъ пщӏэ зыхуащӏ къуажэм япэм дэмысу щыта. Гъущӏ гъэвар хуабжьу ахъшэшхуи зыпылъщ икӏи сурэтыщӏым и ӏэщӏагъэм и гъунэгъубзэ. Апхуэдэхэр ищӏрэ уи адэ? Апхуэди ещӏ. ӏэджи время свободное иӏэ къудеймэ ӏэджи ищӏыну. Яцӏыхуну сыхуей, вот, тхылъ фӏы дыдэу зэреджэр. Ди зэманым щыгъуэ дэ деджэу щытауэ иджы зэремэ, щыӏэ, ди щӏалэгъуалэм тхылъ еджэ бгъуэтыжынукъым. Мы Руслан, еджапӏэм дыщыщыӏэм дей а зыгъэпсэхугъуэ зэман тӏэкӏум а тхылъыр ӏэщӏэлъщ. Тхылъым щхьэ зэман къэбгъуэтын хуей махуэ къэс. Ар зы дуней гъэщӏэгъуэныщэ къыфхузэӏуахыну. Моудэ дунейр щызэпцӏагъащӏэм щыгъуэ ятхам къыщыщӏэдзауэ нобэ щыщӏэтӏыкӏыжауэ. Миланэ, сынохъуапсэ хуабжьу. Абдежым дгъуэта щӏэныгъэра иджы къэдгъэсэбэпыр-тӏэ? Миланэ, темыпыӏэу, утемыужагъуэу, томыужагъуэу тхылъ еджэн фӏыуэ плъагъуу пӏэрэ? Куэд дыдэ щӏакъым сэри тхылъ еджэн зэрыщӏэздзэрэ, мыдэ Руслан сыдигъэхьэхауэ зэман гуэрым куэди щӏакъым еджэн щӏэздза. Иридэкӏуейм сэ си ныбжь, Кулизар и ныбжь, ахэра нэхъыбэу щезыгъаджэр адыгэбзэр. Къахыхьа, шэч хэмылъу, мо илъэс тхущӏым нэсхауэ, уэ уи ныбжь адыгэбзэ хуеджэну хуейуэ срихьэлӏакъым жагъуэ зэрыхъущи. Абы дауэ хущыт адыгэбзэм? Фӏы дыдэ, сыту жыпӏэмэ, сызэрыцӏыкӏурэ а ӏэнатӏэм срилэжьэну сыхуэгушхуэу сыкӏуэну зыхуэзгъэхьэзыращи. Дэнэ дей ущылэжьэну ухуей къэбухмэ, Миланэ? Мис ар упщӏэ хьэлъэщ, ауэ сыхуейт си къуажэм къэзгъэзэжу школ сызэрыцӏыкӏурэ сыздеджа еджапӏэм дей сыщылэжьэжыну. Тхьэм къуигъэхъулӏэ. Алыхьым жиӏэ. Сыт хуэдэ мероприятие школым едмыгъэкӏуэкӏми, Миланэ хэмыту зы мероприятие екӏуэкӏакъым. Етхуанэ классым щыщӏэдзауэ иджыр къыздынэсым мероприятие екӏуэкӏхэм ведущу щыту, илъэс къэскӏэ Живая классика жыхуиӏэ зэхьэзэхуэм увыпӏэхэр къыщиубыдурэ апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏащ-тӏэ. Сыту фӏыщэт. Нтӏэ, сабийхэм я пащхьэм уиувэмэ, зыкӏи утемышыныхьу улэжьэфыну. Егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэр къыхэсхыну сыхуашауэ собж ди бодыщэ егъэджакӏуэхэм. Ахэр сабийхэм зэрахущытым, фӏыуэ ялъагъуу, гъуэгу тэрэз гъуэгу захуэ зэрытеувэным щӏэкъухуу зэрыщытам папщӏэ. Сэ иджыри сыщӏемыгъуэжауэ мы илъэс псом схьащ а егъэджакӏуэ ӏэнатӏэм зеспхыну. Тхылъым сыт гъэщӏэгъуэну къыхэплъагъукӏрэ, Миланэ? Тхылъым сыздеджэм. Сыт узригъэгупсысыр? Гъащӏэм. Тӏэ-нтӏэ, пэж Хуэм цӏыкӏуурэ ухилъасэурэ уздеджэм гъащӏэм ухэгупсысыхьыжурэ тэрэзу мыпхуэдэу хъурэ, мыпхуэдэу тэрэзу мыхъуну жыпӏэу уригъэгупсысыжурэ зыгуэрхэм урегъасэ. Руслан, щӏыбгъукъэ жиӏам уарэзымэ? Сыарэзыщ псомкӏи. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, тхылъым уи нитӏыр къызэтрех. Шэч хэлъкъым. Гъащӏэм къэхъун ӏэджим ухуегъэхьэзыр. Модкӏэ къэхъуами, мыдкӏэ къэхъуами узэрыпщӏэныр, уэ решение принять зэрыпщӏыныр, тэрэзу уи напэр темыкӏыу ухуегъэхьэзыр абы. Пэж, Руслан. Миланэ, гъащӏэ еплъыкӏэ къыпхуегъэуш, тэмэмым ухуешэ. Пэжкъэ? Тӏэ, пэж дыдэ. Жэщ хъухуи уайпсэлъэн щӏалэгъуалэм, пэжкъэ, Кулизар? Гъэщӏэгъуэн хуабжьу. Мыхэр иджыпсту тӏэкӏу мэукӏытэри ара мыхъумэ, хуабжьу гъэщӏэгъуэнхэщ. Псэлъэгъу гъэщӏэгъуэн къыпхуэхъунухэщ. Тӏэ-нтӏэ. Сыт хуэдэ темэкӏэ захуэбгъазэми, ӏэмал къадэбгъуэтыфынущ. Шэч хэлъкъым. Тӏэ, ӏэщӏагъэлӏ емынэунэ хъуауэ къекӏуэлӏэжыну сохъуэхъу уи классым щӏэкӏа дэтхэнэми. Ахэм я гъусэу нобэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ адыгэ зи цӏэу мы хэгъуэгум исым я сабий къэзухахэм псоми я гъуэгу бгъуэ хъуну, я гъуэгу махуэ хъуну, я гум илъхэр къайхъулӏэну сохъуэхъу, Гулизар. Уэ уазэрехъуэхъуам хуэдэу, псалъэм папщӏэ. Алыхьым жиӏэ, Заремэ. Я анэ-адэхэм хуэдэ къабзэу ехъулӏэныгъэр яӏэмэ, дэри дадэгуфӏэнущ. Ди щхьэр ину тлъагъужынущ, ди сабийхэр, дэ едгъэджа сабийхэр ӏэщӏагъэ ягъуэтауэ, еджагъэшхуэ хъуамэ, ар еджа егъэджакӏуэмкӏэ абы нэхърэ нэхъ насып щыӏэкъым. Шэч хэлъкъым, шэч хэлъкъым. Фи ныбжькӏэ, фи ныбжь цӏыкӏухэм сыт яжефӏэнт сабийхэм? Фымыувыӏэу феджэ, фыщӏегъуэжынукъым. Фызыхуейуэ фызыхуеджэным зэман тӏэкӏу иӏэу къыхэфх, сыту жыпӏэмэ абыи зыхуэбгъэхьэзырын хуейщ. Фэ къыфхэту пӏэрэ иджырикӏи къыхахыну зымыцӏыху сыздэкӏуэну сщӏэкъым жызыӏэ къыфхэт? Къытхэткъым апхуэдэ. Псоми хьэзыру. Псори хуэхьэзырщ. Псори хуэхьэзырщ икӏи къыхаха ӏэщӏагъэхэр хуабжьу къэралыр зыхуэныкъуэ ӏэщӏагъэхэщ. Тӏэ-нтӏэ, сыту фӏыщэт ярэби. Хуабжьу срогуфӏэ. Мыгъэрей си выпускым хуабжьу срогуфӏэ, срогушхуэ. Дэнэ щымыӏами дыкъамыгъэукӏытэну сыщогугъыр. Фэ езым къуажэм къыбгъэдэкӏыу фыкъызэрыдэхъуэхъуам хуэдэ къабзэу, сэри лъэкӏыныгъэ сиӏэщ тӏэ ныбжьэгъу лъапӏэхэр Ботэщей адыгэу иджыри къытызогъэзэжри ди республикэм ис сабийуэ нобэ къэзухахэм псоми ехъулӏэныгъэ яӏэу щӏэтӏысхьэну ахуэдэ хъуэхъукӏэ зыфхузогъазэ, Алыхьым къывдигъэхъу псори. Тхьэм фигъэузыншэ, фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ нобэ зэман къэвгъуэту фыкъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Тхьэм фигъэпсэу. Пыдощэр адэкӏэ ди нэтыным, ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Нарт лӏыхъужьхэм я гугъу щӏэх-щӏэхыурэ зэрытщӏым гу лъызыта къыфхэту согугъэ, нтӏэ, къыкӏэлъыкӏуэу дызытепсэлъыхьынуми псалъапэ хуэсщӏынщ иджыри зы нарт хъыбар и кӏапэу. Атӏэ аращи, адыгэ акъылым къигъэщӏа къулеягъэ телъыджэхэм ящыщщ нарт эпосыр. Абы псоми зэрытщӏэщи, шы цӏэрыӏуэ куэд хэтщ. Ахэм ящыщ зыщ Сосрыкъуэ иш Тхъуэжьей. Тхъуэжьей цӏыху хьэл хэлъщ, ар мэпсалъэ, къащӏэ иӏэщ, и лӏыхъужьым чэнджэщэгъу хуохъу. Зэ плъэгъуэкӏэ, зэ пкӏэгъуэкӏэ щӏыгъунэм нос, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Атӏэ Тхъуэжьей и цӏэ къыщисӏуакӏэ, къэфщӏагъэнщ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр адыгэшым зэрытеухуар. Я дэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ, уэ пщӏэм гъэщӏэгъуэн хэлъкъым, сыту псэущхьэ дахащэрэ губзыгъэу къэбгъэщӏа шыр. Къафэ псори къафэкъым жыхуиӏэм ещхьу, шы теплъэ зиӏэ псом щхьэи шыфӏщ хужыпӏэ хъуркъым. Мы жэнэт плӏанэпэу гур зыгъэпӏейтейуэ удзыпцӏэм дыздыхэт щӏыпӏэр Дер Вячеслав и шы ӏыгъыпӏэрщ. Мыр Висмутщ, иджы дыдэ Бытырбыху и деж щекӏуэкӏа къэралыбэ иппосферэ 1190 зэпеуэм текӏуэныгъэ къэзыхьу къекӏуэлӏэжар. Адыгэш къабзэу щэм нэс зыхэт гуартэр уафэмрэ щӏылъэмрэ здызэуалӏэ бгы нэзым и щхьэм иту мэз жьауэм щохъуакӏуэ. Мы зыр ди хьэтыркӏэ къыхашри лъэгум къагъэнащи, гурыхьыфӏ дыдэ иӏэу машхэ. Гъэмахуэ бадзэр къежауэ и псэр ягъэбампӏэми, абы и ӏэмал иӏэщ, Висмут и кӏэр кӏыхьщ, езыр здынэмысым и кӏэмкӏэ йозауэ къыкӏэрыхъыжьа бадзэжьхэм. И кӏэр бухуэнмэ, я нэхъ адыгэ пщащэ дахэм и щхьэц фӏыцӏэ едзыхам ещхьщ, адрей и теплъэ къызэрымыкӏуэри зэпеуэхэм къызэрыхах мардэм тыншыбзэу йоувэ, и лъы къабзэр имыгъэгъуэщауэ. Ахэм псоми тыншу хещӏыкӏ мыбдеж шыхэм якӏэлъыплъ Мэремыкъуэ Ратмир, Висмут къызэрыхъурэ зэрышыщӏэ цӏыкӏунитӏэрэ зыцӏыху щӏалэм. Восемнадцатый гъэм къэхъуа, шесть лет мэхъу, мыдей къыщыхъуа щӏалэхэр къакӏуэри дызэчэнджэщри, къыхэтхри псоми ягу ирихьри, къыхэтхри дгъэкӏуа хъуа. Адыгэш къабзабзэу, шыр ӏэсабзэ, гъэса, зэ сщӏэрэ. Цӏыхум хуэдэ. Утесу къепхуэкӏми зыри хъунукъым, нэхъыбэми нэхъыфӏ. И параметрхэр къабз, идеальну адыгэш параметрэкӏэ тохуэ-тӏэ. Висмут жиӏэмэ, химие пкъыгъуэхэм ящыщ зыщ дыжьыныфэ-щхъуафэ иӏэу икӏи хуабжьу химие промышленностым и деж къыщыщӏагъэкӏ пкъыгъуэ щхьэхуэхэм яхэлъын хуейуэ щытщ, и уасэри лъагэщ. Апхуэдиз фӏагъ зыкӏэрылъ гъущӏхэкӏ ӏэбыдэ-лъэбыдэр къыздыщӏахыр Къэрал закъуэтӏакъуэщ, зэрыбыдэм къинэмыщӏауэ ар икӏи дахэщ. Ара къыщӏэкӏынщ нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэ мы адыгэш къызэрымыкӏуэм а цӏэр щӏыфӏащари, абы утесу утыку уихьэм укъызэригъэпэжынури нэрылъагъущи. Щӏы хъурейм къыщижыхьа уи сурэтым, Висмут уи гъусэу, пэжкъэ? Дапхуэдэу утыкум фита? Укъимыгъэукӏыту моуэ адыгэлӏ хуэдэу щыта? Хьэлэмэту дита шыри, машаллахь. Дигъэукӏытаӏым, ди напэ трихаӏым. Ипэ местэр къэтхьа. Езым и возрастхэра, илъэсих хъухэм я дей первое место къэтхьа. Атӏэ, Бытырбыху и деж шы лъэпкъыфӏхэм я зэхьэзэхуэм илъэс бжыгъэ хъуауэ абы кӏуэ щӏалэхэм иш тесу яхэтщ ди хэгъуэгум адыгэш зехуэкӏэ ипэ зыри изымыгъэщ псэукӏэ дахэдэс Кӏэдэкӏуей Мусэ и къуэ Зэмрэт. Зэмрэт ди шууей хасэми хэтщ. Махуитхукӏэ мы гъэ дыщыӏа, махуитхум и кӏуэцӏ махуэ къэс шыхэм датесу, фащэхэр тфӏэлъу, адыгэ уанэ, адыгэ ӏэпслъэпсхэр шыхэм ятелъу дыкъихьа, дишхэр ядгъэлъэгъуа, ди фащэр и дахагъэр едгъэлъэгъуа, ди ӏэпслъэпсхэм я дахагъэр ядгъэлъэгъуа. Ди фащэр фӏэлъу, Ди уанэр щылъу ну къыбгъуэдыхьэм объяснять хуэтщӏу сыт этот уанэр зэрыщытыр, зэрытщӏар, дыжьын цӏыкӏу хэлъхэм къищыур, фащэм фащэм дыжьын цӏыкӏу хэлъхэр къищыур, адыгэ пшынэр, адыгэ шхыныр щыӏэу псоми ядгъэлъагъуу, цӏыхухэм яфӏэфӏу къыбгъуэдыхьэт а джэгум щыщыӏэнум вот къахунэмыгъэсыжу псори къахыхьэ къыддэфэхэу щытах. Шым и ӏуэхур зэрыщытыр ара? Еплӏанэ махуэм шыхэр къичэри жюрим и параметрхэр триха, и теплъэм еплъа, шыхэр адыгэшым нэхъ екӏуалӏэр и теплъэкӏэ, и щытыкӏэкӏэ, и зыщӏыкӏэкӏэ. Перву зэрыщытыр ара, шы нэхъ щӏалэхэм я дей, илъэсихым нэсхэм я дей зэпрагъауэри абдейм чемпион къыхах. Абдей чемпион къыхахри, адэкӏэ шы нэхъ ныбжь зиӏэхэри апхуэдэ зэпрагъауэ, абдей зы чемпион къыхахри, и абсолютный чемпион созвездие Шагъдий жиӏэу щыӏэ. Абдей зэпрагъэуэж. Абы зэпеуа иужь зы чемпион къыхахри, адэкӏэ уже адрей рингым макӏуэ, адрей шы породу щыӏэу хъуам абдей щызэпоуэхэ. Мы гъэ дэ диш адыгэшыр абдей ещанэ увыпӏэ къихьа. И псом я дейкӏи. Псом я дежкӏэ. И приз зрительской симпатии къихьа. Псом я дежым дей. Япэ дыдэр хэту пӏэрэ къэзыхьар? Япэ дыдэр къэзыхьар тяжеловоз. Владимирский тяжеловоз, по-моему. Етӏуанэр ганноверскэ порода. И ещанэр адыгэш, дэ ди къэбэрдейш породэра. Адыгэ зэрыс республикищым шы щырыщ ирашат, нэм фӏэӏэфӏыр псэм фӏэдахэщ, жи адыгэм. Уэ фӏыуэ плъагъур псоми къахэщу къыпщохъу, шагъдиибгъум цей екӏукӏэ хуэпа адыгэ щӏалибгъур уанэгум къилыдыкӏыу къызыщыхъуар адыгэм я закъуэкъым, еплъам я гуи я пси яхьэхуауэ утыку къикӏыжащ Висмут япэ увыпӏэр къихьауэ. Мы махуэхэм вагъуэбэр щӏым хэпсэмэ, лэжьыгъэм зреч, щыжаӏэ гъэмахуэкущ. Усакӏуэ Брат Мурат и гур дахагъэм щыхуэжа лъэхъэнэщ, шэдыгъуэ ткӏуэпс ӏупэ, дыгъэ нэпс ӏэпэ, псэ дахэ ӏэрамэ, епэрымэ гу пэж, си махуэ гуащэ, вагъуэбэр гъавэм къыхэпсэмэ, Сэ уи цӏэ щэхухэр схуэмыущэху, жери. Усэр кӏэщӏкъым икӏи зигу ирихьам и кӏэм нэс еджэну хуитщ, мис мы тхылъыр зэригъэгъуэтмэ, абы и цӏэр Дуней хьэхущ. Цӏыкӏур дэнэ дежи щащэу согугъэ. Апхуэдэу гур пӏащӏэ зыщӏ гъэмахуэ усэбзэкӏэ ди нэтыныр зэхузощӏыж, сэри фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Аращи, фӏыкӏэ.